29 imizuzu phambi kobana kubethe insimbi yaka 11 o'clock. Masixolise ke wethu umphulaphuli wethu ngokulibaziseka, but ke sizifumene ii-guest zethu. Nditshilo ke ndathi ke namhlanje sincokola noPhakama Magatyeni as well as uPhiko Lomzi Adonis. Mhlekazi, I'm not sure if uyandiva na kwelo cala likaZoom. If yes, ndicela nje undivulele i-microphone yakho. Sisiphakama, good morning and thank you so much for joining us. Molo msasazi, enkosi yesimemo singuPhakama Eastern Cape. Thank you so much. I'm not sure if uBhuti Phiko uyasiva na yena kwela cala lika Zoom phaya kwela cala. Ndisazama nje into yobana ke masiconnecte naye. I'm not sure if sinabantu ababini na. Bhuti Phiko, good morning and thank you so much for joining us. Molweni bhuti, kunjani? Siyaphila Nkosi Akhondo Mhlekazi. Yes. Sino Phakama Magatyeni as well as uPhiko Lomzi. Basuka phaka kwi-organization ebizwa ngobana ke yiPhakama Eastern Cape. I just want us to draw an understanding to umphulaphula omameleyo at this particular moment. Isekwenini i-organization, ithini imission yayo yobana siseke le organization. Why sisithi futhi Phakama Eastern Cape? I'm not sure if who is going to respond to this question between wena sisiphakama as well as uBhuti Phiko. Makuqale mna uzawulandela Okay. All right. Enkosi msasazi. Masibulise kuwe msasazi nakuba phulaphula emakhaya. Thank you so much. Ndiyavakala kakuhle kodwa. Kakuhle kakhulu bhuti wami. Enkosi ke msasazi. Msasazi, iphulo eli liqale singathi ukungena ebantwini apha kuJulayi. Injongo yekokuba sibe silapha kule nto kuthiwa yiPhakama njengegama kukubona isimo seMpuma Kapa, iphondo lethu, singabemi beli phondo. Uyawukhumbula msasazi into yokokuba ixesha elininzi iphondo lethu liyasilela kwezophuhliso, deske sibizwe ngoba kuthiwe siyiprovinsi ka-cutting edge zezinye zee-provinces. Yeah. Xa ujonga ke kwi-financial years ne-auditor general report, every year iphondo lethu lijikisa imali from all the departments: social development, education, human settlement. If you can go back to the reports, you'll find that millions and millions of rands are not spent by our government in terms of developing iphondo lethu. Ne-auditor report yangoku apha ku-2023 ithi sijikise over 2 billion. Abantu bakuthi ke abakho aware ngezo zinto ezo ngenxa yento kokuba azivezwa kubo. So uPhakama kuzovela ngelithi iphondo leMpuma Kapa liphondo esibizwa ngoba likhaya lengqwele, the home of the legends, but izinto ezininzi siyasilela kuzo: intswelangqesho, luphuhliso, kurhulumento, service delivery, zonke izinto zisemva. So abantu ke abaye badibana benza iphulo elithi make sidibane nisithethe through virtual platforms. Izolo ke sabe siyahlala, ngomgqibelo sisuka kwii-regions zonke sathi make sisungulwe eli phulo ke msasazi. Ndawunikezela nakwabanye ke msasazi into okokuba bakhe bangene. Enkosi. I'm not sure if Phakama, you have something to add kule nto ithethwa nguPhiko. Msasazi, okokuqala andingoPhakama, ndicela ulungisa loo ndawo. uPhakama yintshukumo le yethu yoluntu. Mna ndinguMagatyeni. All right. Okay, enkosi ke msasazi, ukongeza kule nto ithetha nguMr Phiko, eneneni iphondo lethu leMpuma Kapa imeko yalo ilusizi. Thina ke siyiPhakama singumbutho ozama ukwenza ikhwelo umhlali wasephondweni elithi niyabona nabantu base-Eastern Cape bakuyonakala, izinto azilungi. Ngenene kona isakhono sokukhokela nesakhono sokwenza uthinzo sininzi apha e-Eastern Cape, ngoba ii-leaders eziphuhlise uMzantsi Afrika neziphuhlise ilizwana lonke liphela ziphuma apha e-Eastern Cape,
ithetha uba loo nto sinaso esi sakhono. Umbuzo yinto yoba kutheni le nto singasukumi singaphakami silungise iphondo lethu. Ininzi ke into enoba kanti ibambe abantu ekubeni uba bangaphakami balungise ukuhlala kwabo. Mhlawumbi ngenye ixesha luloyiko, mhlawumbi badiniwe, mhlawumbi abasenathemba ngoba izinto zisesimeni esibi sokugqibela esinganiki ithemba loba kuyawuze kulunge. Siyiphakama ke sisuke kuloo ndawo kanye yokuba masivuselele izazela zethu, sivuselele nezakhono zethu, sizisebenzisele ukuba sisukumise umntu wase-Eastern Cape uba masiphakameni, masizilungiselele, masingajongi umntu wangaphandle okanye umbutho othile oza kusilungiselela izinto, ngoba ukuzokuthi ga ngoku akude kube yile nto i-Eastern Cape sifuna ukuyibona uba mayibe yiyo. Sineenjongo zobona i-Eastern Cape ephumeleleyo, i-Eastern Cape engenabugebengu, i-Eastern Cape enophuhliso, i-Eastern Cape msasazi enamathuba abantu bonke base-Eastern Cape, kwaye i-Eastern Cape ekwaziyo ukulungiselela iigruphu zabantu ezihlelelekileyo. Umzekelo, women, abafazi, abantu abane-disability, ii-vulnerable groups, i-youth. So iphakama ke ithi phakama mntu wase-Eastern Cape, masihlanganeni sibonisane uba singenza njani ukulungisa imeko yethu nokuvuselela ubuthina kwinto esizaziyo uba siyiyo and siyakwazi ukuyenza. I think we've lost Mr. Adonis. Okay. Sis Makatyeni, I read somewhere into yobana i-NGOs okanye i-community projects ezikhoyo ekuhlaleni zizo ezenza umahluko kumsebenzi bekumele uba wenziwa ngurhulumente. Ndiyafuna ke ngokuyazi into yobana because into ye-NGOs, NPOs, community projects uye ufumanise into yobana yinto apha eyenzekayo ihambe iphelele esithubeni. Kuthiwe kwakune-organization eyayilolu hlobo eyayisenza into entle in our communities. What is different about this one? Ndiyawuthanda lo mbuzo wakho msasazi. Iphakama ayizanga babiza yintoni? Ayizanga nesicengcelezo sezithembiso zezinto esiza kuzenza, asizanga nazisombululo, because iphakama yenzelwe ukuba izisombululo zisuke ebantwini. Kwa i-organization le i-community led, meaning yonke into iqala ebantwini, ngabantu abaza kuthi nansi ingxaki esinayo kule region okanye kule district, nansi imizamo esesihambile, nazi izisombululo esicingayo into yoba zingasinceda kule meko. So iphakama ayizanga nazisolutions zakukhulula mntu wase-Eastern Cape. Iphakama izokuthi masiphakameni sibonisane sincedisane singabantu base-Eastern Cape ukusombulula iingxaki zethu. Xa ke iyinto esuka ebantwini idrayivwa ngabantu, andiboni uba ingaphelelwa ngoba yinto ehamba nezisombululo ezisuka ebantwini and yinto ehamba nentlungu nokuhlupheka kwabantu. Andiqondi ke abantu bangavela bayeke uhlupheka xa kungekolungi. So esahlupheka umntu wase-Eastern Cape okanye esenengxaki and esenazo ii-ideas zoba singenza ntoni, andiboni uba ingaphela ekuthubeni ngoba ayo-top down approach yabantu abaza nee-resolutions nee-ideas, but yinto esuka apha emhlalini, ngumhlali oza kuyitshintsha. Ukuphela kwayo kuzawupheliswa kwangumhlali, athi umhlali hayi ngoku senze ngokwaneleyo or hayi ngoku masiqhubeke. Phiko ufika ndigqibobuza uMagatyeni umbuzo wobana NGOs, community projects uyufumaniseke into yobana zikhona and zizo ezi-close to abantu ekuhlaleni, and ufumanise uba xa zisebenza zenza umsebenzi omhle noncomekayo kakhulu. However, ufumanise into yobana 3 years down the line sesithi ngoku xa sisithi kwakukho i-organization kwakuthiwa nguPhakama Eastern Cape, but asiyazi into yobana yaphelela phi na. So usisi was just weighing and on kuloo nto leyo. I'm not sure if you have anything that you would like to add.
Right. I think we have network problems with Uphiko Lomzi Adonis Bangaba usandungena mphulaphuli singokola nephakama Eastern Cape utshilo ke xa Imbi kungomvulo. kakhulu imwe. Yeah, Sasa. yeah. Umoya and network ayayibamba. I think kodwa siyakuva ngoku kakuhle. I'm not sure if uye wasiva nathi naba besithi na. Uqhawuka msasazi kodwa Right. Okay, siyakuva ke kodwa ngoku kakuhle. Masosondisiza kuwe Phiko. Besides okay, Makatyeni, besides i-community, besides i-community, bakhona mhlawumbi abanye abantu enipartnerishe nabo to make sure that this movement ayizocima okanye esi sibane sizocima nalo mfutho ninawo. Ngokwembono esezivelile ebahlalini msasazi, siyayiqonda into yoba amandla esinawo ahamba aphele ndawoni ithile, i-capacity ke ngamagama aphandle okanye isilungu. Siyayiqonda amandla esinawo awaphelelanga ukujongana nale micelimingeni sinayo ephondweni. Ngoko ke kwezinye zeembono zethu kwindlela esiza kuqhuba ngayo nendlela esiza kwenza ngayo, enye yeembono zethu kukufomisa kanye ezo partnerships nezinye ii-organizations ezishera lo mbono mnye sinawo nezinomnqweno ofanayo nowethu siyi-Eastern Cape. Asizuqala nto kwindawo eseyinento. Ukusuka apho sizawuya kwindawo esezinazo iintshukumo, sithi nathi siyiphakama silisabele ikhwelo, singancedisana njani ukwenzela uba umthamo sibambisane ngawe and nemiphumela, i-impact yale nto siyenzayo ukuze ibe nkulu, singancedisana njani. Ngoba xa ndizenzela ndinguphakama ndikulaa kona nenye i-organization izenzela phaa, kungangabonakali uba le misebenzi imiphumela yayo kangakanani. Kanti xa sidibanisa amandla wethu nezakhono zethu nokuzinikela kwethu, indima esingayihamba inkulu msasazi kunaxa uzenzela uwedwa. When I was reading your introduction, Makatyeni, ndiye ndafumana into ethi phana self-sufficient, secure and prosperous Eastern Cape in the next 10 years. Ucinga into yobana izawube ikhangeleka njani loo nto leyo? Loo nto leyo izawube ikhangeleka ekubeni uba abantu bayeke ukuxhomekeka kwiinkonzo zikarhulumente okanye bayeke ukuxhomekeka kwii-political parties, koko bathathele izinto ezandleni. Xa izinto zingahambi ngokwezicwangciso nozigqibo ebekugqitywe kuzo okanye ebekuthenjiswe ngazo ngurhulumente, umbono esinawo into yoba abantu funeka babe bekwazi ukuthalenja izinto xa zingahambi ngendlela okanye izinto xa zingenabunyani okanye xa kukho ubuqhophololo norhwaphilizo. Ngoba okwangoku abantu abanamandla, abanalwazi, sakhono sokuphakama xa into ingahambi kakuhle. So le vision ya-10 years yi-vision apho umntu ngamnye wase-Eastern Cape ekwaziyo ukuphakama xa ebona into engalunganga ayithalenje. Xa into ekwazi ukuzenzela ngokwakhe, angalindi iimfefe zikarhulumente okanye iimfefe ze-political party, afunde ukuziphakamisa ngokunokwakhe, sibe accountable to ourselves okanye sibe noxanduva ngeziqu zethu okanye ngephondo lethu. Ni-organization esekuhlaleni, if I can put it like that, elapha niyabona izinto ezenzekayo on a daily basis because niphila nabo aba bantu. How are you guys going to measure i-success yobana nibone into yobana iphakama Eastern Cape nyani iyasebenza and umsebenzi wayo uyabonakala? How are you going to do that? Kwenye yezinto esizibophelela kuyo singuphakama esiza kuzenza yile nto kuthiwa yi-monitoring and evaluation. I think ngesiXhosa ukuhlola nokujonga uba indlela esesiyihambile ikangakanani, sisaziphikisa na ezaa nto besithe sizawuzenza. So sinazo izicwangciso ezichazayo ukuba into esizawugxila kuzo zezi.
Sizawubona njani uba ziphumelele izinto, sizawubona ngemiphumela elolu hlobo nolu hlobo. Zidocumented ezi zinto ngokwezinto esizithathe ebantwini. Umzekelo msasazi, uba ngaba sizawuthi sithetha nge-skills development okanye ukuphuhliswa kwabantu, ukuze sibone uba si-achievile loo goal, sizawube phaa ekuqaleni ngelaa xesha besicwangcisa kwi-action plan yethu, sizawube sithile uba sifuna uphuhlisa i-youth kwezi zakhono. Ukubona ke ngokuba sikwazile ukuyenza loo nto leyo, funeka sikwazi ubuyela kwi-drawing board sithi sasithe sizawuphuhlisa isakhono kwi-youth esilolu hlobo. Funeka sikwazi ubona uba zingaphi ii-workshops ezenziweyo, bangaphi abantwana abafakiweyo kwii-workshops bekhuliswa kwisakhono esithile, bangaphi abantwana abaqesiweyo ngokweso sakhono bebesifundiswa. So yonke into ayonto ithethwa ngomlomo, ibhaliwe, inesicwangciso sayo uba le intshukumo imiphumela yayo sijonge uba ibe yile. Ngoko ke sizawube sinabo abantu apha kumbutho abajongene naloo nto kanye uba sisahamba ngokwezicwangciso na, and ngokwamaxesha ebesizibekele wona sisekwixesha elirayithi lokufezekisa ezi zinto besithe siza kuzenza. In 2 minutes, ilizwi lokugqibela kumphulaphuli. Andiva msasazi? In 2 minutes, ilizwi lakho lokugqibela nje kumphulaphuli before sive. Ilizwi lam kumphulaphuli wasephondweni, phakama mphulaphuli, phakama mhlali wase-Eastern Cape. Asisawunawuba nathemba lakuhlangulwa ngomnye umntu. Mininzi iminyaka uphatho lwephondo lukuthi bantu bamnyama, but sisasota ngezidingo zethu. Asizukuncedwa ngumntu soka ngaphandle, siza kuzinceda ngokwethu. Phakama, vuka wenze, ubone uba yintoni ongancedisa ngayo. Iphakama, impumelelo yayo ixhomekeke kuwe mhlali, ngoba iphakama ivuswelelwe ziinzingo nezikhalo zomhlali. Ungalindeli ukuba i-leadership mayikwenzele izinto, nawe yiba noxanduva ngesiqu sakho, yiba noxanduva ngendawo kuyo, yiba committed, ujoyine, uzazi uba uzimisele ukusebenza, awuzusetyenzelwa. Ewe, asizuvela simyeke urhulumente kwizithembiso nezinto amele ukuba usenzela zona, ngoba ezaa nkonzo zikarhulumente ziinkonzo zemali yethu. Urhulumente akasenzeli ifeyva, ayomali yakhe leya. Sizawumthalenja xa kufuneka simthalenjile, ngoba asizukwazi uzifezekisa zonke izinto zethu, ngoba ezinye asinamandla wazo. Kwesingenamandla ke sizawuzithalenja, kwesikwaziyo ukuzenzela masivukeni sizenzele. Makatyeni, siyabulela kakhulu kwethu ngexesha lakho benemini manje.